Hello, nabonun sun pha. Tuni kan koi diu chule Koubru thilha phun thu ana phun uva. Chuchu ka video a kan koi ding hin. Chu video hi ga ve leu chun ina tahsan lou hin na. Hijongle tu hin athil se jouse hung lhun a Pathen in mi amanchah nung, mi chonse pen jong amanchah hin na. Hijongle tulai du da kari kara isei uvin na. Chu chu bol lou diu hin tin. Tun ve le chun asei u manchah ho, nangho sangin anei lhing jo uvin chu ma gong kigo thupi ve ti. Abona tun ve le chun boi masanga hin sei sei in. Tua hi abona hung guilhung chet hita na. Chua Pathen la ngai un lang, ana ve uvin lang ti viewers ho kan tem nom e. Tu hin khai le video chu ana ve uvin lang, like, share, subscribe na bolpeh ding uvin. Ave jouse chunga kong tem e. Bai khai hoi lo. Ya, chu boi poi ya. Amo ha ve. Amo ko lo boi pen. Sei ta, sei ta, ka gamu ipi ti ham ve le. Na bit ting u. Lucky topi ten. Na no diu he. Na no diu he. Na ne diu he. Na ne diu he. Na ne diu. Na ne diu. I jo diu. Amo hat. Amo hat. Adang le chan gei a pen sei ta. Tua, na kipat ti lo. Chomkhat thip diu na kipat tho tho. Chomkhat na thip diu na kipat tho tho diu he. Chute, koima na tong thim lo. Koima um thei. Lai mun hon koima um thei lo di ta. Achu chu, hilai. Hichan gei a chu hung hat diu. Amo hat diu. Ahi chu chu, ipi i lo di ta. I lo di ta. I lo na thei di lampi um. No ni pi ti na kihou vang chu chu. Keima no dinga. Ka hetsah thei chu, keima bol thei in. Oh, ahetsah chu nang bol chu na. Ipa. Mun dang khat. Kivet ding a sa pha he. Iti dung cha na hung boi dong. Boi ding chu chu keima ka sei thei lo. Song le. Ti chu. Tukum sung. Tukum sung boi thei. I umna khat chu mo dalhah ding chu ipi ti koi jong nom di ham mo. Hiche chu dalhah, tilhah na thei um long. Mun dang khat. Mun chom khat na kivet diu. Hoilang gam ka vet. Wa lo ki chu, hi chu Pathen hi ana. Pathen mite umna hi, alai lung chan hung boi le chun vol hi di ta chu. Manipur sung, phai sung jong boi di ta. Ha? Boi mong mong de. Boi mong mong de. Na lang u te, no sang in kikong so ve. No sang in. Apan khe. Na lang te no sang in kigu ve. Nang ho kikong khe na kikong ve. Nang ho. Nang ho na mong chang ve. Nang ho na mong chang ve. Amo kikong so. Nang ho ai, keiho sa ha gu na kikong na. Tua jong na boi diu. Tua jong. Boi. Na boi diu. Net hoilou dan hi, ve hon jong vet thei thei na veu te. Chigam chungchang ahi. Keima. Hoi na. Gam sunga dinga. Leng len pin ka hi a. Keima. Hi na panpi ding le. Na lang te lang ka pan ding le. Panpi ding hi le, na lang te lang jo ka pan de he. Ipi jeh a. Na pan thei lou ding. Thu ka phone ka sei. Ka seipeh in. Thu um ta no ka hi len ti an. Nangni. Chulai a thu sei dinga. Pathen. Nangni na he to sa thu um ding to. Ai na nam mi ten. Nangni. Na tahsan vang un. Na lamkai te ho. Koiman na tahsan lou lai. Oh. Na nam mite tamjon na tahsan tauve. Oh. Ahin na lamkai te ho. Khat chan i doh nom hen lou lai chu. Iti diu ham ti chu nam lamkai ho khat chan i doh nom hen lou lai. Oh, kati. Nan sei le. Hiche chu thudih tah khat hung ding. Kei na ke. No na mi. Koima cha na kitoh pon. Na kitoh thei pon. Tu banga chu kidou tah tah ding hilou, nang chu ka gal lang te va na pan di ta chu na. Ipi jeh a mo lang na pan thei ham? Keima pang thei talou. Hi khat chu hilou. Ana pang thei ding hilou chun. Amaho lang chu a ka pan di hen na ti chu na. Tua chu na pan di tina hilouvin. Ana pang ding hilang. Amaho lang na ngai na ti pa chu ka het nom u chu ipi jeh ham? Amaho. Na gal te ho. Dinga Pathen. Oh. Amaho dinga Pathen u nahi na. Na gal te dinga Pathen. Oh. Ahile tua hi pan na la am, amaho langa na pan am? Ka pan thei lou. Na pan thei lou. Pathen lhagao. Pathen lhagao in. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Thanks God. Satan ho jong Pathen in a control hi chu na le. Hallelujah. Pathen lhagao sanga chung na chunga khat um. Akikhen na chu chu hilou o. Pathen in a phal lou. Tuna na cha thei lou diu chu. Okay. Pathen thupeh bou na nei diu chu. Pathen in sol e. Pathen in sol e. Alam ho chu athahat nau, alunggel lou nang na ho vai ja nang in na control thei lou. Na toh thei lou ang. Alei ti am. Seta. Jesu mina. Na na toh. Epi. Ichi thoi. Keima jong. Chuchan chu kanei jou poi Pathen. Jesu mina thilgon, Pathen thilgon jeh a nang na na toh thei. Pathen in na sol le na toh thei. Keiman. Ichi chu keiman kabol sah hi poi Pathen. Nang na bol sah hilouvin, nang na control thei chu la, amon nang na ho hi a. Amo thapi chu nang nei chu la. Amo na hung ho khu nang nei chu la. Amo na khurum chu nang nei chu la. Pathen. Thilsoh pai Pathen thilgon hi chu kahe lou chu na. Ni nunung hita. Pathen thilsoh hi chu. Bible thutep hi. Bible thutep guilhung kahe lou chu keihon na. Ahinla nang nan ho jeh uva chu tuna. Tahsan chate dou uva hoina suhset uva ta nangin na na toh thei lou ham kati. Nang chunga Pathen um kei chu la. Kal teu. Nangho sanga ha kon kikon. Api pui pa vin. Api pui pa vin. Ijakai. Amo. Amilip ma. Galmanchah. Ahompi e. Amilip na galmanchah ahompi e. Salimpi. Ana lei lim. Amo to na kiti thei lou ti ve. Amo na ti thei lou pu. Ta tu gong du yo. Lamkai ho kitoh po ve. Na lamkai ho khat sa kitoh po ve. Tu chan a kitoh nai lou na. Kitoh lou. Kitoh lou. Kitoh po ve. Nu ti dan a tu chan a kilung lou dia. Aphat hita la, kilungto phat ta la. Amo lunggel bou chi sa mo. Ama. Koima akilato po ve. Mama lunggel chi peu na. Koima thusei kilato lou. Amo lunggel bou. Akosa. Tua hi khat hung thip dia na ti. Chomkhat um intin, thip intin. Chubang kipan kit ma chu. Gal tah suh ding. Gal tah suh. Hung kipat kit phat le gal tah suh ding na. Ahile hiche hi. Keiman chi chu kanei poi. Thu kanei poi. Nang mudan a chu. Thilgon nei poi. Pathen thilgon hi. Um dinga um na. Keiman imacha kabol thei poi. Kabol thei poi. Nang hetsah meimei hi chu na. Hichan a hi Pathen in ingailut u ahin. Nam mite ho jong. Keihon jong. Nam mite ve. Bol thei sunsun tia hiche hi. Atahsan tauve. Atahsan tauve. Ahivangin. Na lamkai te ho. Nam mite na tahsan tan, lamkai ho atahsan nai poi ti chu na. Amo. Alunggel bou poi de kon lai. Oh. Na kitoh nai poi. Chuna ta. Ai pilam, ai pilam chu hile. Thilsoh hichan a um nunga chu kilungto phat jong ahitan. kigot to pha jong ahi tai ti chu ha sei lou ana. A chu ka galmi te ho chu nang na ho hi chu na, nang a Pathen u nei lou. Pathen u ke. Nang chan gei a na panpi a. Keiman hausatna ho ka pe thei. Hausatna ho na pe. Chomkhat a dinga vangphatna ho jong ka pe thei. Ahin. Achi khel a chu ka bol thei ding poi. Ai, Pathen in nang nan sol hi chu na. Na. Pathen lhagao in nan sol. Pathen lhagao nan sol hi a. Pathen lhagao in nan sol hi a ngai ta. Amaho nang nan ho ai vanga chu na panpi thei ta lou. Hung da le pha chu. Ai chi khel ang tiang kichi ta diam na. Chi. Nangho kigon dan le, amaho kigon dan akibang. Nang kigon dan, nang kibang poi ti. Amaho. Na kam ho. Na mite ho jouse. Abon in. Chua kona. Amaho, akam a cheng nong mai ve pi. Akam moi. Keiho Pathen toh ka pankhom hi ana. Keihon kisonpi ding neilou, gouhemna thal jong ka neilou piu. Jesu mina Pathen eipeh gam tah cheng, lungmong a cheng kahi bou chu, amaho jong ka dou jong hilou na. Ne thei a, Pathen mina kicheng hi a. Hiche chu Manipur a dinga thil la liang hi chu nang nahet hi a, amahon nang nan ho hi a na. Aphat sung kal uva nahung khulum a nahung ho hi a, nahet soh kei a. Na kipa ji am nang ho phat le? Ka kipa u chu. Keihon vang hing jing Pathen ka ho hi a. Tahi lai ki. Na sei ding um nalai. Lamka khopi sung ho lang ho an sukha ding nati chu na. Hung boi ding. Abon a hung boi ding. Iti da. Amaho hat ding ahi. Kigotna na. Oh, kigo khel a kigo re ve ko. Oh, kigo khel a kigo ve. Happy. Hot ka sei nom e. Sei ta. Pathen lhagao in. Eina ti ka sei ding ahi. Sei, sei ta. Na nam lamkai ho. Na nam vaipo ho. Na nam tui ho. Lai mun a hi. Taona a. Na tao khom lou le. Na nampiu na hon, na ho jou lou ding ahi. Na ho hi na jou lou ding Pathen bou ding. Ipi ham in sei pha dong. Na nampui ho. Na nam lamkai ho le. Na nampi pui ho. Jouse nampi ding lou ding ahi. Pathen in bou ahuhdoh thei ding ahi. Ka no na jou lou ding. Pathen in ahuhdoh. Ahi je Pathen. Amen. Amen. Lai mun a hi taona na kiman diu. Achu ka nam lamkai ho chu ko. Nampi. Lamkai ho. Khom uvin la. Ni thum huhdoh thei pouve. Pathen in bou huhdoh nom. Pathen bou huhdoh nom na. Chuni teng chu le hen in lam kan gondoh uva le lamkai ho hen a na hung kit ngai chu. Pathen in sol e ti na hung kiphon ngai chu. Ka hung ding. Na hung ding. Na hung ding, na hung ngan hetsah ngai chu. Nei ko le ka hung ding. Ahivang Happy. Ama koma jong he lut ha Happy. Oh, kan ko, ka gon diu le na het hi a na. Ama Pathen mi pengthah tah na ka nampi uva taona ka man khom uva. Pathen thudih tah ka chepi u le bou ka gal u ka jo diu chu na. Pathen mina ka jo diu na le. Pathen lhagao in hin sol e. Sa ai. Keima hina hung kai pu. Aman in sol e. Pathen lhagao in nan sol. A hotel a pa. Chong chu hoi. Hat chungnung pen Pathen in ngansena nanpe a. Chule nang thilha lah a. Israel gam sunga dinga thilha leng len pen khat nahi a na. Pathen in nan ngansena kin hi a.